Laithanglai sal salja saka bike by bike dadak sidak thotai lai bokumoi tei boparang jengni langma chongmani nukhungo thangi naikhe MDC uma songkot debrma koi patung ni kokto mangkha 19 Chorilam Ramnagar Kamini Rakesh Debrma bini nukhungo bosa serai khoroksa asaijak talsa talni bosa ni bagai dot panyani hinai hatio nongkhor thanglai mani boparang jengno talangai bike by khe hakeno hatio thangai dot paino kifilma jora dengkha na thang tongma jora dengkha kubunte kaisa bike by dadak sidak thotai lai patimung thayano bukumoi tei boparang jengni langma chokha hakeno tebo koktoma tei babaisa phajingo tei khoroksa bike phai thotai phaimani aronibo khoroksa theikhani koktoma tabung nasing naidi kotol laiboma seiklang thangka borok Rakesh Debrmani bihik bosaisung tabuk nogo bosa cherai khoroksam tei tongna nangsinai bosainabo kumajangna nangkha bahana jungnabo kumajangna nangkha patimung thai 19 Chorilam Bisramgon amjayo Fadisung patimung sukurbo saimal layana silayana na ka boni kumani cherai achaja boni cherai ni dut panyani hinai thangka angkate cherai ni ba chhate kete chinamna ni kagaz burjeres khlainyani hinai boni kumai boni bahana jungno je jaga thampon se kagaz potoro thang kono jaga thampon logitiyo akate thanglai mani o ke pai da phirogai phaleka bompasongo saiman songliya thangmani phaliya hane ang tongkha uktoribo maya akamang pamang holokacha ani darani basandala ana hor phai sapega ang saimangkha ni kakaja angkha mon naiga depi hinai bobo phunung mani gang ani basa jota kama osime ang sini kama khamon nungya bojaga ko gothana ka bojaga ang khabo Chorilam yusi kana hinai chawata borong hke koiter ko khobor mang kanor khai 10টা baje kha horni o kami tam kami klena muka agi ke Ramnagar 100 poribar hanjago tam rokhlai chala tongna singke ko samong na tangai chai tonglai jawo din hajira samong ni morhata mo jethnya ni Lisha Debrma ko onok nino Trisha Debrma mo bin kumui bai bin kum mungkha Rakesh Debrma bini bani serai engrop ek masungko borok dut panya hne thangmani dut panya kifil puro hoyto botabuk to abo samliya borok biusi kana hoyto bike thok dainai nokor kada ama hai somoyo mo hai belai kilmai sinje ke borok bike by bike thu telai jaga ono borok ni lagma arika abno khrai tini nanyan themuni to ni ama so bin bang song dongo belai khano kha khamka mo hai engna tongmaya engi thangka haibano ang bini ma babuno obono borok jesuk dukho nango absung no sin dukho nangja accident no muke jaga no bin kumu thike tabu kharma sinja ke tebo tabu bin baise tabu ek mas ni charaite rijak tini hanok no baharijak bos bin sanyo baharijak omono masawo tabu khaipano accident ngi thangka ba aro 9টা 9:30 o mungko tabuk sini jara tongnai rokno abono ang thana mungsungo haikena mas ko samuma thachinai jara tak tongnai rok norok kisa careful rike malkhung rok bike rok chalok di jate sini jan norok thainai to thei thangano bini ama babu ba bini je tongnai rok tebo mane khoroksa 18 বছরনি charaino o mane kamaja gane bini ama babu bomhai dukho bomhai bedana man abo ang অনুভব khleman kho gano hanba gano ang thainai to thei thangka thangna to thangpaka sini সমগ্র tabu sini tibra sangthang joto kuno jati ni phanungthang bongna ang koinai mohake mal khongno kisan nai akoinai chalok lanai nijini life no जों किसा सिकुर मा खालामनाय ते बुमा बुफानि कक्र बसाबोते रं चिन्ता खालामनाय जों मा सलिनाय आसंनो आं साइमाना आसंनो समबेदना खालामनो बनि खाजेसे खामनाक आसंनो आनु खामजाक हानि बागै तिनि खाजेगै अर हाजा हानि मा फाक्या आं हनि दुतो मिया खबर मनो मनो खबर माननाय मालखानो मियान जि मुत्रि मेंनाय तिनि फायनाय मानाय फाक्या तै खायबो सिनजाक बंनो सिखला बसानो कमाजाबन बागैनाय
obono mongno am somo bedana mong kha khamtino an mo kha khamna